اللهم إنا نسألك في رحمة الخاصة من أمورنا وظنونا جميعا بوسيلة ذلك وإنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به وتوجهنا به إليك مستسلمين الدعاء والمصيبة منك الغفران. والموصيات مسائل بما سأل وقيل بما أمل، وأنت نصر هذا الحبيب وأعظم وله وأم بركته وشركة أولادنا والدينا والمؤمنين ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. وأنزل على تركيب القويم في عقد مشهورة ومعالم الإسلام والإيمان معمورة معدا وصورة، واكشف عنا كربة المكروبين، واقض إلينا المزيد واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين. وانشر رحمتك على المؤمنين أجمعين، واكف شر الظالمين، وابسط أرض الحق في جميع الأقطار، وأيد بنصرك المهاجرين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب مستنصرين جميع البلايا، واجعلنا يا رب مستنصرين جميع البلايا، واجعلنا يا رب مستنصرين من جميع البلايا. واغفر لنا الطيبين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمر الكثير في خدمة القائمين. وإذا توفيتنا توفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا بك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه المنصور. وآخر دعوانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat dan yang sama-sama kita muliakan, Al Ustaz Haji Ahmad Sufyan Al Banjari, S.Ag., selaku penceramah pada malam hari ini. Yang terhormat Ketua RT 34, Ketua RT 44 Komplek Cempaka Sari yang berhadir pada malam hari ini, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh masyarakat Komplek Cempaka Sari yang berbahagia. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena berkat rahmat dan karunia jualah kita bisa berkumpul di ruang Langgar At-Taqwa ini dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Guru Sekumpul. Untuk tertibnya acara pada malam hari ini, baiklah, akan saya bacakan susunan acara sebagai berikut. Yang pertama, pembukaan. Yang kedua, pengajian ayat suci Al-Quran. Ketiga, sambutan ketua panitia. Empat, ceramah agama seputar Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima, haul Abah Guru Sekumpul, dan keenam, doa atau penutup. Untuk mempersingkat waktu, marilah kita menginjak acara yang pertama, yaitu pembukaan. Untuk membuka acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama membacakan Ummul Quran. Al-Fatihah. Semoga dengan pembacaan ayat suci, ayat Ummul Quran tadi, acara kita berjalan dengan lancar. Acara yang kedua yaitu pengajian ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan Saudara Asraful Azkia. Kepada Saudara Asraful Azkia, kami persilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح. إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikian tadi pengajian ayat suci Al-Quran. Semoga yang membaca dan kita yang mendengarkannya mendapatkan pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, acara yang ketiga yaitu sambutan Ketua Panitia Pelaksana yang ini untuk disampaikan oleh Pak Rahmi Fauji, SH. Kepada Bapak Rahmi Fauji, SH, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang terhormat dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Ketua RT 34 Komplek Cempakasari. Yang terhormat Bapak-bapak jamaah Langgar Nurul Ihsan yang telah hadir pada malam hari ini, terima kasih sudah datang. Al-Mukarram Al-Ustaz guru kita Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari, SAg dari Banjarmasin. Terima kasih Pak Ustaz sudah datang di langgar kami, Langgar At-Taqwa. Bapak-bapak, saudara-saudara, para undangan yang semoga dirahmati Allah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan hidayahnya, terutama nikmat sehat walafiat, sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul bersama di Langgar At-Taqwa ini dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj serta haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18 dalam keadaan sehat dan walafiat. Kemudian juga salawat dan salam selalu tercurah ke junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, serta pengikutnya hingga akhir zaman. Bapak-bapak, saudara-saudara, para undangan yang berbahagia, dalam kesempatan yang baik ini saya mewakili panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga Komplek Cempakasari yang telah mana memberikan bantuan, baik itu berupa tenaga, pikiran, maupun harta benda, sebagian harta bendanya, sehingga dapatlah terlaksana acara pada malam hari ini. Marilah kita doakan apa yang telah diberikan mendapatkan ganjaran pahala dan rezeki yang berlipat ganda. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian juga kami dari panitia mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh tamu undangan yang hadir pada malam hari ini. Seandainya di dalam pelaksanaan ini terdapat kekurangan, kehilapan ataupun kesalahan, sekali lagi kami dari panitia mengucapkan mohon ampun yang sebesar-besarnya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, para undangan yang berbahagia, sebentar lagi kita akan mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita, Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari, S.Ag., dari Banjarmasin. Kita semua berharap apa-apa nanti yang disampaikan oleh beliau dapat menjadikan pegangan hidup kita, pegangan dalam kita hidup bermasyarakat, berwarga, khususnya di Komplek Cempaka Sari ini. Sebelum saya mengakhiri sambutan saya ini, saya akan menyampaikan dua buah pantun. Tolong anak-anak disambut ya. Jalan-jalan ke Komplek Cempaka Sari. Cempaka Sari nama komplek kami. Selamat datang Pak Ustadz di komplek kami. Mohon berkenan memberikan ceramah kepada kami. Yang kedua untuk kalian semua. Sasadangnya tuh ai bermain HP. Kada ingat siang dan malam. Lebih baik belajar dan mengaji, pasti dunia dan akhirat selamat. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Atas perhatian dan berkenannya saya ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi sambutan dari ketua pelaksana. Selanjutnya acara yang keempat, yaitu acara inti ceramah agama seputar Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Pak Ustadz Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari, S.Ag., dari Banjarmasin. Kepada Pak Ustadz dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Nasir Qadir Jailani, Syekh Syama Al-Banjari, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh Muhammad Asad Al-Banjari, Syekh Muhammad Al-Banjari, Syekh Abdul Jalil Al-Banjari, wa minna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, amma ba'd. Ya, sama-sama ulun muliakan para habaib, para syaraif, para asatiz wal asatidzah yang mohon maaf tidak bisa ulun sebutkan satu per satu. Bapak Ketua Panitia Pelaksana, seluruh jajaran panitia, pengurus langgar, panitia tahmid, grup Maulid Nabi, apa ngaran grupnya, Ustaz? Hah? Al-Muhibbin. Di Banjar itu ada grup ibu-ibu, ngaran grupnya tuh Anissa. Tapi nang mencatuk lalakian baempat. Ngarannya Anisa, lalakian baempat mencatuk. Itu lain Anisa itu. Kemudian Ananda Qori, hadirin wal hadirat, kita semua insya Allah orang-orang yang diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arab bepantun apa tadi? Ulun bepantun ya. Iwak haruan, iwak koboyo. Tuhan pian, I love you. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tempat yang mulia ini kita dikumpulkan bersama-sama dalam rangka kita menta'zimkan Rasul, mengagungkan Nabi. Kita bersilaturahmi, Al-Quran dibaca, salawat Nabi dikumandangkan, kita isi dengan tazkirah. Salawat dan salam kalau kita hibahkan kepada Nabi dengan berkah menghibur Rasul, membawa kita minaz zulumat ilan nur. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Kita bersyukur dikumpulkan di tempat ini. Ini biar nang berkumpul nih orang-orang yang memahami akan hakikat nilai kebaikan. Seandainya di tangan kanan ulun nih ada berlian, di tangan kiri ulun nih ada rumput, kira-kira buhan pian memilih nang mana? Berlian kah rumput? Ibu-ibu memilih berlian kah rumput kah ibu-ibu nih? Nah, berlian ibu-ibu memilih. Di tangan kanan ulun nih ada berlian, di kiri ulun nih ada rumput, nang datang kambing nih datang. Kira-kira menurut pian kambing nih memilih nang mana kambing? Rumput dipilih kambing. Kenapa kambing memilih rumput? Karena kambing tidak mengerti nilai. Seandainya kambing mengerti nilai, maka kambing ini memilih berlian. Dijual berlian ratusan juta, ditukarakan ke rumput. Kira-kira secampakaan rumput kambing aja berataan. Tapi karena kambing tidak mengerti nilai, maka kambing memilih rumput. Pian yang mengerti nilai berkumpul malam ini menta'zimkan Rasul. Ini orang-orang yang mengerti nilai-nilai kebaikan. Insya Allah tidak keluar dari majlis ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Apalagi kita berada di bulan Rajab, orang-orang yang menta'zimkan Rajab ini luar biasa. Diceritakan dalam satu riwayat ada seorang babinan sugih. Nah, jadi ibu ini sugih, babinan ini sugih orang. Setiap kali Rajab ini datang, beliau selalu membaca surah Al-Ikhlas. Tahulah ibu-ibu surah Al-Ikhlas lah? Tahu banar, kada tahu surah Al-Ikhlas nih. Ya, ada orang nang mencari minantu. Akhirnya datang bertiga. Jar sidin pina bagus ketiga-tiganya nih, cuma aku bingung memilih nang mana, aku ambil minantu sidin. Mun kaya itu kontes mengaji jar sidin sudah. Takuni sidin nang pertama, ikam siapa ngaran? Ulun Anas. Nah, ikam baca surah Anas. Nang kedua nih siapa ngaran? Ulun Falaq. Ikam baca surah Al-Falaq. Nang nomor tiga nih langsung mahep dingin awak. Karena ngarannya Ali Imran. Imran ini panjang banar ayatnya. Takuni sidin, ikam siapa ngaran? Ngaran ulun Ali Imran, jadi cuma ulun hari-hari dikiau Kulhu aja. Supaya Kulhu keluar. Jadi surah Al-Ikhlas itu adalah Qul Huwallahu Ahad. Setiap kali Rajab ini datang, beliau selalu membaca surah Al-Ikhlas. Allah menghendaki di Rajab itu sidin ini sakit, garing, sidin ini garing. Lalu baamanat lawan anak sidin, wahai anakku, bila mama kena meninggal dunia di bulan Rajab ini, tolong kain kafannya kada nang murah-murah, kain kafannya nang sederhana aja, jangan pakaikan mama ini kain kafan nang larang. Dengan kehendak Allah meninggal nih seorang ibu. Karena anaknya ini gengsi, anaknya ini supan, mamanya orang sugih begitu. Supan anaknya. Kada ditukarakannya kain kafan nang sederhana, malahan ditukarakannya itu kain kafannya itu nang paling mahal, terbuat dari sutra. Dibungkus mamanya dengan kain kafan, dimasukkan ke dalam makam beliau. Malamnya Allah memimpikan seorang anak. Mamanya datang kepadanya. Wahai anakku, ujar mamanya, aku tidak rela kepada engkau. Mama ini kada rela kepada engkau, engkau telah melanggar amanatku. Mama ini handak kain kafan yang murah, kenapa dipakaikan yang mahal-mahal? Aku tidak rela kepada engkau. Terbangun dari tidurnya, langsung menggatar awaknya. Langsung menggatar. Menjelang subuh itu dibongkarnya kubur mamanya. Nah, dibongkarnya kubur mamanya. Ternyata jasad mamanya ini kada ada lagi dalam kubur. Jasad mamanya ini kada ada lagi dalam kubur. Diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada lagi jasadnya. Kan orang meninggal itu macam-macam. Ada jua nang imbah dipatak, bila handak magrib mengaji dalam kubur, bila handak magrib mengaji dalam kubur. Nah, jar urang alim banar meninggal nang ini. Dibongkar jua kuburnya, sekalinya radi tukang tabuk ketinggalan. Kisah kada bujur sama sekali, ada kisah kaya ini. Lalu melihat jasad mamanya di dalam kubur, inya ini meraung-raung, menangis. Wahai mama, gara-gara ulun seperti ini pian mama, ampuni ulun, maafkan kesalahan ulun, wahai mama, ampuni ulun. Terdengarlah suara tanpa wujud di telinganya. Wahai seorang anak laki-laki, tidak akan kami biarkan sendirian. Tidak akan kami biarkan seorang diri ibumu dalam kuburnya. Karena beliau selalu mentakzimkan bulan Rajab. Beliau selalu membaca surah Al-Ikhlas. Maka jasadnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ini mumpung masih Rajab, perbanyak membaca Al-Quran, perbanyak membaca Al-Quran, wabil khusus Al-Ikhlas. Minimal 10 kali. Minimal 10 kali. Kita melihat orang meninggal dunia, tapi kita tidak mampu mengambil ibrah, maka ini bagian daripada orang yang kada beruntung. Orang yang beruntung itu, jar Nabi, ialah bila ada orang meninggal dunia, itu diambil ibrah pelajaran bagi orang meninggal dunia, maka itu adalah termasuk orang beruntung. Apalagi yang meninggal ini baik, yang meninggal ini baik orang, kan ciri-ciri orang yang meninggal baik itu satu titikan banyu mata, keluar keringat di kening, dalam keadaan tersenyum, ini tanda-tanda husnul khotimah. Dalam keadaan tersenyum, tapi bilanya kuring-kuring jadi gantung. Kemudian diangkat ini terasa ringan, terkesan ringan, ini tanda baik. Walaupun awak sidin lamak tapi terasa ringan, tanda baik. Walaupun kurus halus diangkat pina barat, ini tanda kada baik. Ada di Kelayan para pendahulu itu, sidin meninggal diangkat barat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Guru, barat banar mayatnya. Jar gurunya, badiam-diam aja kah. Separuh perjalanan beringan, nah, guru, beringan, guru, ini, guru. Jar gurunya, ini tanda husnul khotimah. Pas dibuka kuburnya, dibuka kerandanya, sekalinya mayatnya tagugur di belakang. Pokoknya kita jadi kok berarti tabusur. Ini kisah kada bujur sama sekali. Ini ada kisah. Kada mungkin sekampungan kada tahu mayat gugur kan, nyata kisah dusta sudah. Jadi mampu mengambil ibrah. Dalam hadis Nabi, "Inna hadzihil quluba tasda'u kama yasda'ul hadid." Hati kita ini batagar kaya wasi. Nah, hati kita ini batagar kaya wasi. Penuh dengan penyakit batin kalau batagar kaya wasi. Penyakit batin itu lain sakit maag, penyakit batin itu lain sakit liver, penyakit batin itu lain sakit parut. Tapi penyakit batin itu, mohon maaf nih, bilanya orang menukar kendaraan, merindingin awak. Ini penyakit batin. Bila orang menukar mobil, siup. Berarti ini penyakit-penyakit batin dalam diri sidin. Dan orang-orang yang ada penyakit batinnya, pada akhirnya akan memudarat bagi dirinya sendiri. Orang yang ada penyakit batin itu memudarat bagi diri sidin seorang. Ada orang haji, sidin ada penyakit batin. Sidin itu datang haji handak bagah. Kupiah haji hanyar, surban hanyar, baju gamis hanyar, minyak harum anam butul setengah, orang mancium bau harum. Nah, orang baragapan di sini. Terakhir ada nang baragap batakun, "Pak Haji, Pak Haji," di sini. Umpat batakun, mana panasnya Banjar lawan Makkah? Panas Banjar di sini. Wah, kenapa panas Banjar, Pak Haji? Ruku ikam tajajak di guluku sini. Katanya maragap nih, kayak ngaji ruku sebenarnya gulu lupau. Gara-gara penyakit batin dalam diri. Ada lagi kai, kai itu umur sudah 105 tahun. Bilanya orang itu jadi imam di masjid, sakit sini, harus sidin jadi imam. Pada umur sudah uzur 100 lebih. Orang sudah iqamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang sudah iqamat. Sidin ini belum wudu, bacancak wudu, nah, bacancak, belum ada dua orang wudu, anu, jadi imam, bacancak wudu. Rupanya, mohon maaf, wuduan ini ada sekat-sekatnya, ada dindingnya. Dan mohon maaf, sidin ini ada gigi palsu, mohon maaf. Diandak sini gigi palsu di atas sekat sini. Nang di sebelah ini bawudu bagigi palsu, ini mandak dulu di atas sini. Karena baancak-ancak, kalau ada orang jadi imam, angkat gigi, taambil gigi orang, pasang. Badiri di sajadah. Nah, di sana asa lain sedikit lagi. Sakali maangkat takbir, Allahu Akbar. Kenapa jadi Allahu Akbar? Tadi gigi orang kota ganal. Manangkup huruf ba ini kada ketemuan nih, huruf ba ketemuan. Akbar. Waladdallin. Di ujung menyahuti, amin. Nah, di sini kada lain lagi, Bang. Pasti itu hurupannya nih. Pasti ini hurupannya nyambat amin kada sampai jua nih. Tuntung salam sidin kada bawirid, langsung ambil mikrofon. Ditujukan kepada seluruh jemaah, di sini nang mana marasa, oh, gigi, atarakan semua dah. Anu kuncu tadi matarakan, dia ambil gigi ulun pada mulus. Ini kenapa penyakit batin dalam diri, bawa motor. Dengan apa mencucinya? Nah, penyakit batin itu dengan mencucinya. Pertama, kalau dalam hadis ini, qiraatul Quran wa dzikril maut, banyak baca Quran dan ingat mati. Nah, banyak baca Quran. Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Quran petunjuk bagi manusia, berbeda nang baik dan tidak baik Al-Quran. Nah, ibu-ibu nih, suami istri baca Quran di rumah. Itu terasa damai dalam rumah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Membaca Quran. Hari ini mohon maaf, handak bagaul suami istri. Jar nang bini, anak kita belum guring lagi abahnya ai, pian baca Quran gin dulu. Baca Quran nang laki ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, abahnya jadi guring deh anak abahnya. Sadaqallah. Kada ada isinya loh, sadaqallah. Baca Quran. Kita kalau melihat mukjizat Al-Quran ini luar biasa. Di Amerika, Bapak Ketua ini pernah ke Amerika lah, gitu? Pernah ke Amerika lah, gitu? Bukan pernah. Tapi pernah ke Amerika juga. Bukan pernah jua. Ulun kada pernah jua. Aja kada pernah ke Amerika. Cuma ulun ke Brunei Darussalam rancak. Tahu pian Brunei Darussalam? Brunei Darussalam itu belakang rumah Junai, dapurnya bataus kada lagi. Di Amerika itu sebelum ditemukannya tes DNA, tes DNA itu ditemukan sekitar tahun 600-an. Sebelum ditemukan tes DNA itu, di salah satu rumah sakit di Amerika, ada dua orang babinian melahirkan taimbai. Nah, beranak taimbai, ibu-ibu. Saikung anaknya lalakian, saikung anaknya babinian. Tapi mohon maaf, karena lengahnya dokter, lengahnya dokter, maka anak ini tapahurup. Kada kawa menentukan mana anak sidin nang laki-laki, mana anak sidin yang perempuan. Perempuan ini mamanya nang mana, laki-laki ini mamanya nang mana. Karena tes DNA belum ditemukan saat itu. Lalu dikumpulkan para dokter. Dikumpulkan nih, bahasa kita buka buku mambuku, para ilmuwan dikumpulkan. Kaya apa supaya menentukan nang mana anak sidin laki-laki, nang mana anak sidin ini perempuan, kada kawa. Mohon maaf, semua dokter ini non muslim semuanya. Tabuat saikung orang Islam tabuat, orang Islam tabuat. Lalu jar dokter non muslim, "Pak, pian orang Islam, Pak, pian punya kitab suci namanya Al-Quran, Al-Quran mampu menjawab semua problem manusia. Apakah ada ayatnya yang menentukan kita ada masalah nih?" Ada di sini. Wah, tapi pada sini tidak tahu juga. Cuma langsung nyambat ada. Cuma di sini aku minta tempo semalamnya. Aku minta tempo semalam, aku mencarikan ayatnya dulu. Minta tempo semalam. Akhirnya diberi tempo semalam. Lalu sidin bulik ke rumah langsung menangis ucap-ucap. "Ya Allah, jangan permalukan ulun, ya Allah. Jangan permalukan agama ulun dan jangan permalukan Al-Quran lantaran ulun ini bodoh, ya Allah." Ucap-ucap. Dibuka sidin Al-Quran. Kada ada jua ayatnya. Menjelang tengah malam, di sepertiga malam, ucap-ucap pulang, "Ya Allah, jangan permalukan agama ulun, jangan permalukan ulun dan Al-Quran, jangan permalukan, ya Allah, ulun ini bodoh, ya Allah." Dibuka pulang, kada ada jua ayatnya. Menjelang subuh, iya pulang, buka Al-Quran, batamuan sidin ayatnya. Nah, di sini ada batamuan ayatnya. Ada ayatnya batamuan. Jam 8 pagi dikumpulkan sidin semua dokter. Jar sidin kita kumpul jam 8 pagi. Setelah dikumpulkan semua dokter itu, jar sidin aku minta, mohon maaf, sampel air susunya ibu masing-masing. Banyu susu ibu masing-masing ini aku minta sampelnya. Nah, diambillah air susu ibu. Ini ibu-ibu ini kalau kita bisi anak tuh 2 tahun disapi, disusui, itu luar biasa. Karena air susu ibu dibanding dengan susu-susu binatang itu jauh. Kadarnya itu luar biasa. Dan mohon maaf ibu-ibu, pian kalau menyusui anak tuh jangan guring. Karena pernah kejadian menyusui anak guring, sekali bangun besisingut menyambung. Ulun kaingatan orang besunat, orang besunat nih bailangan ke rumah. "Cil, anak pian besunat ya, Cil?" "Iya," jar sidin, "aku besunat." Umpat melihat, Cil, ke dalam, sidin di dalam kamar ada jar sidin. Wah, dibuka sidin. Wah, alhamdulillah, Cil, langsung waras. Anak pian ini besunat. Jar sidin, nang mana nang ikam buka? Nang di ranjang. Oh, lakiku. Ini nang anak tuh ibu. Ini kisah ada nang bujurnya udah tadi. Mohon maaf. Layau berani. Jadi, sampel air susu ibunya diambil. Setelah diambil itu, maka dites di laboratorium, dites di lab. Setelah dites di laboratorium, maka ibu yang pertama ini memiliki kadar mutu air susunya dua kali lipat dibanding ibu yang kedua. Ibu yang pertama ini dua kali lipat dibanding ibu yang kedua kadar mutu. Maka jar sidin, ibu yang memiliki kadar mutu airnya dua kali lipat, ini hak anak sidin laki-laki. Nang separuhnya ini hak anak perempuan. Akur kah kita barataan, setuju kah kita barataan? Setuju aja. Setelah setuju itu, dokter nang muslim ini batakun pulang, "Pak, kita sudah setuju semuanya, Pak. Tapi kami ingin buktikan ayat Al-Qur'annya mana apa menentukan ini. Kami minta ayat Al-Qur'annya tunjukkan kepada kami." Akhirnya dibaca sidin satu ayat Al-Quran, tapi tidak menunjukkan tentang air susu ibu, melainkan yang dibaca ini tentang hak waris dibaca sidin. Lidzakari hazzul unsayyain, anak laki-laki mendapatkan dua bahagian dibanding anak perempuan. Anak laki-laki mendapatkan dua bahagian dibanding anak perempuan. Kadar mutu airnya dua kali lipat, berarti hak anak laki-laki. Separuhnya ini hak anak perempuan. Ini Al-Quran, at-tafaul ala nas, mampu menjawab semua problem manusia. Ini Quran. Oleh karena itu, Quran ini bagian daripada melembutkan penyakit batin kita. Yang kedua, melembutkan penyakit batin itu perbanyak mengingat akan mati. Nah, ya tadi kita mampu mengambil ibrah, terus kumpul, bagaimana beliau meninggal dalam keadaan baik. Orang yang ahli sholawat, nah, tadi juga kita berselawat. Karena Nabi yang kita takzikan ini luar biasa. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan, laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah-rumah yang apabila Nabi Muhammad itu singgah dalam rumah, lalu sampai lampu terang. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Ini malam bagaikan bulan, bagaikan matahari. Kita bersalawat kepada Nabi ini bahasa Indonesia gitu boleh. Wajahmu bagaikan bulan purnama, Allah, Allah. Nah, boleh bahasa Indonesia. Ulun aja kalau orang akikahan itu ada syairnya. Anak lelaki dua ikung kambingnya, dan perempuan saikung kambingnya. Ada syairnya. Pabila bencong, kada masuk syair gitu. Kalau makan ini. Kita berselawat bahasa apapun boleh, asal jangan sholat bahasa lain-lain. Coba kalau pian sholat bahasa lain-lain, camuh. Orang Arab, Allahu Akbar. Orang Indonesia, Allah Maha Besar. Orang Jawa, Allah sing gede. Orang Amuntai, Hulu Sungai, Allah Maha Besar. Orang Kandangan, Allah teh nang ganal. Camuh. Apa? Wajib bahasa Indonesia. Ulun kaingatan orang Jawa, mohon maaf pada orang Jawa. Orang Jawa ini maritik di Alabio, di Amuntai. Ya, orang Jawa iki lanang apa itu? Ya, orang Amuntai itik ini baik bisa berenang ada lagi juga. Artinya kan tahu. Maksudnya bisa berenang ada lagi. Orang Amuntai. Ada orang Kandangan merampok, nang dirampoknya orang Amuntai. Kan bahasa Kandangan tuh berbuat T terus, itu T. Manakuni harta orang, mana harta T? Mana harta T? Di orang Amuntai harta T itu bulannya kata bego. Jadi lagi pinjam. Makanya di situ harta T. Banyak orang Amuntai ke sini, Pak. Orang Jawa banyak jua. Ada lagi orang Medan, bakanak orang Banjar, mama orang Medan. Di orang Banjar, siapa nama kamu? Di orang Medan, si Naga. Oh, mana naga di orang Banjar. Orang Banjar ini kadang kalah. Kalau kamu siapa, aja orang Medan? Ular sambur. Sampai di mana tadi, Bang? Tadi kan lagi. Guru Sekumpul luar biasa nih. Sini baca syair maulid luar biasa. Nabi yang kita takzimkan itu kan hidung sidin kal harfil alif, seperti huruf alif, mancung. Nah, Nabi. Makanya orang Arab tuh mohon maaf, bilanya minum kopi, cangkirnya halus. Halus cangkirnya. Karena bila cangkir ganal, halus hidung. Waalaikumsalam, assalamualaikum. Kita biar cangkir tong, kada apa-apa, kita hitung handap berataan. Orang ngantuk. Bibir Nabi seperti huruf mim, alis Nabi Muhammad tebal seperti huruf nun babalik, dahi beliau lebar, dagu sidin meruncing ke bawah, janggut Nabi Muhammad segenggam panjang, gigi Nabi jarang tersusun, rapi gigi Nabi. Bila Nabi itu tersenyum keluar nur dari giginya Nabi Muhammad. Makanya Habib Ali mencatat dalam Samsat Durar, في جنات ما شكاني من وصفها إلا لكون الحب فيها خياما، إلا لكون الحب فيها خياما. Bila aku masuk surga, jar Habib Ali, kada handak lagi jadi bungas. Bila masuk surga kada handak lagi pemandangan indah. Bila masuk surga kada handak makanan nyaman-nyaman. Apa nang aku kehendaki? Aku hanya menghendaki memandang wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saking bungasnya Nabi. Kada beliau lagi nang saking bungasnya Nabi. Jadi mengingat kebaikan-kebaikan, termasuk tadi Kudus kumpul, luar biasa. Sini asal Nabi Muhammad, apalagi Nabi Muhammad. Guru Sekumpul, apalagi Nabi Muhammad. Pemurah, pemurah, dermawan. Nah, ambil ibrah kebaikan-kebaikan beliau. Karena إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Kalau kita ingin bahagia dunia akhirat, kehidupan kita itu, yang pertama kitab Allah, banyak baca Quran. Yang kedua, وأقاموا الصلاة, lazimkan salat. Yang ketiga, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Senang membantu orang, baik terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi. Nah, katuju membantu. Ini saking engkennya manusia, celengan Jumat lewat takurihing, bila ada celengan lewat Jumat takurihing. Bilang kenapa pian kurihing-kurihing bila ada celengan? Senyum itu sedekah, sedekah, aku bersedekah senyum. Kada masuk nang sedekah. Nang sedekah itu bila muha batamu muha, nah itu sedekah. Tapi kalau kotak amal, takurihing, kada masuk. Ada jua celengan Jumat lewat, nah, ambil dompet sidin, sugih urang. Mamilih 100 ribu, 50 ribu, 20 ribu, akhirnya 2000 rupiah membuat celengan. Nang di ini kai miskin aja menyumbang 300. Wah, pian kai ikhlas jua kah, pian kai 300 Jumat nih kai. Aku ikhlas nih kai. Kenapa jadi ikhlas? Lain duitku jua sih. Duit ikam nang jadi gugur 300 gugur dari sini. Jadi engken manusia gitu. Saking engkennya manusia datang ke tuan guru, mohon maaf. Tuan gurunya 100 lebih dah umur sidin jua. Datang, guru, ini ada duit 20 ribu nah guru. Tapi tolong kena sembahyang hajat dua kali, batahiyat 13 kali, batamat Quran 16 kali, sembahyang hadiah 17 kali nah guru, 20 ribu nah guru. Terus sidin menggetar-getar mencapai kantong sing mencari. Di sini aku menambahakan 30. Kam gawi saurang aja sana. Itu kebanyakan permintaan. حبا ثلاثا لحب لثلاث. Allah itu akan cinta pada tiga kelompok manusia. Miskin tidak sombong, kaya tidak kikir. Nah, kaya tidak kikir. Kemudian muda sudah kembali ke jalan Allah. Ini disenang oleh Allah. Kebalikannya kata Nabi, بغضا ثلاثا لبغض لثلاث. Allah akan benci kepada kelompok manusia. Miskin sombong, kaya kikir. Nah, kaya kikir. Kaya kikir. Boleh kurang aruh, soalnya makanannya kikicak, mohon maaf. Ketemuan kawan, pada anak bari kawan kikicak, anak di kapal aku bilang kupiah. Ketika kuah kikicak ini. Jar nang kawan, napa pina balilihan di dahi? Bisulku pacah ya. Jar nang kawan kan pola bisul itu bisa umur, kikicak ya. Ini saking kikirnya manusia. Ini diceritakan. Ada seorang, apa namanya, kai, ini cerita terakhir. Kai ini pekerjaan beliau ini hanya tukang beca. Nah, kai ini pekerjaan beliau ini membeca. Pada suatu ketika beliau membeca itu batamuan kakanakan nang umur SMP itu ditabrak urang. Nang umuran SMP ini ditabrak urang. Kada ada nang menolongi kakanakan nang SMP ini. Dilihat kai kada ada. Akhirnya kai berinisiatif membantu, dibuat kai dalam becak, dibawa kai ke rumah sakit. Jar dokter, siapa kai nang bertanggung jawab kai? Jar dokter, jar kai, aku. Karena pian bertanggung jawab, maka pian harus membayar semua biaya rumah sakit. Jar kai, berapa ongkosnya? 300 ribu. 300 ribu aja ongkosnya, karena lecet-lecetnya. 300 ribu. Tapi karena kai, mohon maaf, pekerjaan beliau membeca, maka sidin kada ada duitnya. Jar sidin, dokter, ulun tinggal KTP ulun, dokter. Ulun mancariakan duitnya dulu. Jar dokter, Kai, bawa aja KTP pian, Kai. Bawa aja KTP pian. Apabila pian ada duitnya, antar aja ke sini. Nah, akhirnya Kai bulik, bulik Kai. Ke mana aja sidin mencari duit ini 300 ribu nih. Akhirnya ingat, oh, bini sidin ada nini itu beisi tabungan 6 tahun nini. Nini beisi tabungan 6 tahun. Tapi hakun jua kah di Kai nini ini dipacah tabungan? Karena nini taat dan birra suami, hakun nini dipacah tabungan. Nah, sidin taat birra suami. Lalu dipacah di tabungan. Pas dipacah, tamburan duit pacah. Banyak banar duit pacahnya. Dihitung. Pas dihitung, sekalinya cukup 300 ribu pas pulang. 300 ribu pas. 6 tahun nini ini menabung 300 ribu. Rupanya 500 masuk parai, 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 1000 masuk parai, parai, parai. 6 tahun 300. Lalu dibawalah ke dokter nang 300 ribu tadi. Dokter, ini duitnya 300 ribu, dokter. Ulun membayar yang kakanak tuh, dokter. Di saat membayar tuh abahnya datang. Abahnya yang ditabrak ini datang. Jar abah, nak, siapa nang menolongi pian, nak? Itu bah orangnya bah, Kai bah. Kai, berapa ongkos becak, Kai? Nah, abahnya datang. Berapa ongkos becak, Kai? Jar Kai, karena hari Jumat, maka setiap hari Jumat, jar Kai, aku ulun ini gratis membeca. Karena tambah hari itu hari Jumat, Kai ini bila setiap hari Jumat gratis membeca. Jadi bila hari Jumat banyak nang bebeca lawan Kai, karena gratis. Banyak Kai gratis membeca. Mun kaya itu bolehlah Kai ulun umpat ke rumah pian, Kai? Silakan. Umpat ke rumah Kai. Ternyata Kai ini, mohon maaf, bisi rumah ukurannya 3 kali 3 rumah Kai. Rumah Kai ini ukurannya 3 kali 3. Guring Kai di situ, menerima tamu Kai di situ, makan Kai di situ, minum di situ, istirahat di situ. Maandak beca di situ jua, kada di Pelawa lagi. Beca di situ jua. Lalu jar nang Pak Haji, nang abahnya nang tabrakan tadi, Kai, ulun bari pian duit 10 juta, Kai. Kada kawa jar Kai. Karena ini hari Jumat gratis. Mun kaya itu Kai, kurang Kai, ulun tambahi Kai, 20 juta Kai. Tatap kada kawa. Sampai 50 juta Kai dibayar. Jar Kai, ulun sudah bernazar bilanya hari Jumat ulun ini kada menerima duit jar Kai. Tapi, ada tapinya Kai. Tapi jar Kai, ulun ada berniat hendak berangkat haji. Ulun ada berniat hendak berangkat haji. Langsung sidin mengambil handphone, menelpon anak buah sidin. Daftarkan tahun ini jua atas nama Kai ini berangkat haji plus, aku yang membayar. Kai, pian sudah bayarkan haji plus, Kai. Alhamdulillah, Kai kehimungan nih. Nini langsung menggawir ini. Jar nini, Kai, tabungan tuh duit ulun, kenapa pian nang berangkat? Akhirnya jar Kai, ulun kada jadi berangkat. Kenapa kada jadi? Bini ulun tatinggal. Maambil pulang handphone tadi, daftarkan saikung lagi bini sidin. Kedua, berapa ongkosnya? 300 juta. Kai, pian sudah ulun daftarkan berdua, Kai, haji plus berangkat tahun ini, Kai. Menangis Kai lagi bini. 300 ribu diberikan kepada anak nang tabrakan, apa gantikan man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, berlipat ganda. Kenapa? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Senang membantu orang lain, senang berderma. Apalagi acara Isra Mi'raj seperti ini. Hari ini mohon maaf sih, penyugihnya di kampung ada orang bapinta, sini nang, nang, berapa ikam perlunya nang dana Isra Mi'raj nang? 4 juta. Ikam bapinta seluruh kampung, karena sini bilanya kurangnya aku menambahiakan. Imbah tuntung kiau sidin pulang, berapa dapatnya nang? 3.995.000 nang, aku 5.000 bayarkan sini. Bukan dermawan. Bukan dermawan. Khairul umur awsatuha jar Nabi. Sebaik-baik perkara itu nang sedang-sedang aja. Jadi termasuk ceramah pun sedang-sedang jua, jangan terlalu lawas. Sebuting kita tertinggal. Dibenci oleh Allah, miskin, sombong, kaya, kikir, tuha, kada mau kembali ke jalan Allah. Nah, ini termasuk dibenci. Sudah tuha kan, di Banjar itu mohon maaf ibu-ibu. Banyak nang babinian nang 60 tahun, basalawar lijing ke pasar, kan banyak nang kata-kata tuh ke pasar. Ma 60 tahun umur. Saking katatnya salawar kada kawa masang sih, paksa baminyak lamak di batisnya. Banyak, tapi di sini kada ada, Bang, karena pian termasuk istri soleh semuanya. Istri soleh semuanya. Mudah-mudahan kita semua dikuatkan iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita berataan dapat syafaat dikumpulkan dalam surga-Nya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dapat ulun simpulkan bahwasanya hati kita ini batagar kaya wasi. Dengan apa mencucinya? Qiraatil Quran wa dzikril maut. Dengan mengingat mati itu kita mampu mengambil ibrah kebaikan-kebaikan. Di antaranya perbanyak berselawat, seperti kemudian dermawan, bersedekah dan lain-lain. Mudah-mudahan kita semua sekali lagi diberikan berkah oleh Allah dan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikumpulkan dalam surga Allah, meninggal kaina kita husnul khatimah. Amin. Demikian dapat disampaikan, salah khilaf mohon maaf. Al-insan mahallul khata wa nisyan, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan Ustaz Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari. Selanjutnya acara yang kelima, Haul Guru Sekumpul. Untuk ini dipimpin oleh Ustaz Haji Ahmad Sufyan Al-Banjari, S.Ag. Kepada Pak Ustaz kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi daiman. Subhanallahil aliyil azim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du, wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna mahbuban bi qulubil muslimin wal muslimat wal mu'minin wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa taqabbal ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ala nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila arwahi abaina wa ajdadina wal anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Thumma ila arwahil khulafa'ir rasyidin, sayyidina Abi Bakar, Umar, Utsman radhiyallahu anhum. Thumma ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwah Sayyidina Syekh Qadir Jailani, Syekh Syaman Al-Banjari, Syekh Muhammad Hasan Al-Banjari, Syekh Muhammad Hasan Al-Banjari, Syekh Muhammad Al-Banjari, Syekh Abu Jalal Al-Banjari, khususan wa bina wa minna khususan lahu, Sayyidina Syekh Muhammad Zaini bin Rahman Al-Banjari, bi rahmatika ya arhamar rahimin. واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل نورا في قبرهم من رياض الجنان، ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. وأنزل الرحمة ونعم الكرام يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم صل وسلم وسلم قلوبنا، وسلم أبوابنا، وسلم جيراننا، وسلم جميع المسلمين، وسلم المؤمنين، خصوصا بالحاضرين في هذا المجلس المبارك، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وبركة أولياء الله سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد المجيد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pulalah acara kita pada malam hari ini. Ulun selaku pembawa acara mohon maaf jika ada kekurangan. Marilah kita tutup dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.